Atención afiliados de la EPS indígena Anas Wayuu en Maicao. La EPSI Anas Wayuu y su red prestadora de servicios de salud en el municipio de Maicao te invitan a la jornada de Anas Wayuu en el territorio el próximo viernes 6 de junio desde las 8 de la mañana hasta la 1 de la tarde en el Parque Centenario. Se atenderán a los afiliados que requieran información o soluciones en los servicios de aseguramiento, unificación grupo familiar, reporte de novedades, afiliaciones en servicios de salud, gestión de autorizaciones, de citas y de entrega de medicamentos, participación social en lo relacionado con la recepción de PQRs y felicitaciones, canalización de sus solicitudes en tiempo real e interacción con la Alianza de Usuarios de Maicao, promoción y mantenimiento de salud. Tendrán acceso a las rutas de atención por grupo poblacional, vacunación, tamizaje y captación de gestantes, educación y acompañamiento a los pacientes de los programas de nefroprotección y alto costo. Te esperamos en Anas Wayuu en el territorio este 6 de junio en el Parque Centenario. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Anas Wayuu julu'u woumain. Jiakana wane'ewai jukua maakana tü EPSIkat Anas Wayuu Maiko'u, jeenajirüin jia jüpüshua'ale'e tü e'reje'erüle yaakalüirua Maiko'u. Kasa apüla, jüpüla jutkatüinjanain jia, süpüla eeinjatüin juku'umajünüin jukuaippa tü kasa che'ojaakat jümüin. Jouja 6 nüka'lia kashikai junio, watta'ajee maalü sünainmüin la 1 aliika. Chalainjatü shia chaa sulu'u Parque Centenario jüpünalu'u kaaraipia. Kasa aa'innaka chaa jüpüshua'ale tü kasa che'ojaakat jümüin, nnojotkat aa'innapü'üin jümüin juyaalo'uka juulia julu'u Anas Wayuu. Jiakana wane'ewai jukua, eere kasa mojukat ji'rüin, jüküjain tachiki otta tü kasa anasü eekat, jüküjainjatü achikiasü. Jiakanairua wane'ewai jukua, eesü süpüla yootuukainjanain namaa wane'ewai nakua naa'irua ayuuishiikanairua otta naa'irua ipuonnuukana, amakuunajiraakat süpüshua napüla na tepichikana otta müsia tü programa nefroprotección münaka otta müsia tü ayuulii müle'usükat. Wa'atapajüin jia julu'u Anas Wayuu so'u 6 de junio so'u juyakat tüü. Jalaya julu'u Parque Centenario. EPSI Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.